lam ngei lo uh a, thumaante bekah lungdam uh hi. Agape neite lungkia cih om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngakte uh a mawkna cih om ngei lo hi. Agape pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilh siamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau thei siamnate a om hangin bei ding a, thuthei siamna a om hangin maimang ding hi. Ka nei le in tua pana tuni a i sin ding, nupa kal buai theihna tawh kisai, nam giat khawng hong gen nung in a, tua ciangin a dam kikna tawh gen khawng cih dan hi in a, mihing pen set khawng tawh kibang lo in a, set pen a nawngkaina a om man ciau in a, lem pak leng tua tawh a dam pahpah hi. Mihing pen Mangkam, Mangpau khawng leng complicated ci maw. Mihing pen a nawngkai mahmah kei hi. A dam nading zong Topa mah kisam a, hong bawlpa mah kisam in a, tua ahih man tuni in a, nupa kal thu i gen ciangin, i gen lian penpen ding bel mihing kizopna thu gen ding hi a maw. Kizopna thu kigen ding hi in a, nupa kal ah leitung pen a nuam mahmah a zat thei in a, a nuam het lo a zong zat thei in a. A diakin Zomite i nuntakna hong et ciang, leitung pen i nek i tak i lungkham khawng a na let luat manin i nupa kal mahmah zong ngaihsun pan lo ve. I nu le pa kikal in nupa nuntakna khawng kingaihsun pan lo in i nek i tak ding bek in a i lungsim hong khuk khin ahih man, no a na nupa kal uh, nupa nuntakna, innkuan nuntakna nuam maw ci leh, an nek khawng kicing peuh leh a nuam ding a kingaihsun pai. Mikang gam khawng an nek na kicing mahmah in a, a nuam het lo a na nungta veve e, tua nupa kal ah maw. In a, a kikhen mah tawh, a thubuai mah tawh, a labuai mah tawh na tam toto in a. Khatna i gen nop pa pen nupa nuntakna, pawlkhatte in a, ka lawmnu ka lawmpa cih khat mahmah in a, khek thei leh, kikhek thei leh a dang khat peuh a nuam zaw a om tam maw cih lunggulh gige ve om hi tampi in a. A hiang khek le uh, mihing mah tepih kik ding ahih ciang, vantung mi tepih lo ding ahih ciang, pawlkhat bangin a khek uh ciang a gilo sem tuak zaw lai maw. A nuam zaw ding, a baih zaw ding khawng a sak leh mihing mah tepih ding ahih man, tu zong tua khangnote na tel pah ding uh. Zi khawng pasal khawng i kihel lai bel, tuisuk luan banga nem mahmah maw. A zong kamsiang, zong hong caring mahmah. A hiang a i kiten zawh ciang tua banga kikamsiang man hun om nawn lo ahih man, kua nupi khat i gen, nong hel lai in a tuisuk luan na bang hi, ci ve, a thu nuam luai ciang a. A pasal in a, tun bang bang kei a, a ci leh, khenmu bang kei a ci ve, a ci dan a maw. I nuntakna, tua khangnote zong kitenna pen, kiten ding hi. Pasian in a zi le pasal nei ding a hong bawl. Kitenna haksa lua ci a, lau cawng a, kei zi nei kei ning, kei pasal nei man kei ning cih tawh nuntak ding hi lo. Pasian in a numei khat pasal khat a bawl ciangin kiteng ding mah in a na na bawl a, a tuam vilvel a Topa na kei a pasal nei lo ding, zi nei lo ding mah in a kikhensak in cih tua a kikhensakte pen i zahtak ding hi a, thupi hi a. Tua bang a kikhensak ngiat ding na tam mahmah. Tuate cih lo kiteng ding in a, a ngeina dan khat Topa na hong bawl ding a. Tua i kiten ciangin a, a hoih mahmah, a hoih penpen ci a i kitenpih hi a taktak a. Leitungah mi zah a billion, billion buk val khawng om in a, tuate lakah nang mahmah kong ngai hi i cih ngeungau a i kitenpih hi zen ahi. Ahi hang i kiten zawh tak ciang, i lametna bang khin khol lo in, mihing pen, ko lam ka lamte, Manipur Zomite gen ta hi leh, Mihingte in ah, hong gim lo pian ciang a gial dawk ei ci kei ve maw, tua sangam bangin a gial dawk sak maw. Tua dan a, tu na gial hong dawk ei ci om ei ve. Tua i gial hong dawk i cih pen dawk pah lo sak mai ve, kipen zong pek lo mah. Ina, a ya damdam a, i kilimbawl teng, i maitai teng khawng damdam a, hong bei deuhdeuh, hong bei deuhdeuh ina, nuam zaw kan le kilawm napi, nuam lo zaw kan a zat thei. Ahih manin ah, nupa nuntakna pen nuam mahmah zat thei, nuam het lo a zat thei. Tua lama pastor khat in ah bang gen hiam cih leh, sih ngakna ciatciat a nuam a ngakte hampha maw a cih bangin ah, sih ngakna ciatciat a nuam a ngakte hampha. A nuam het lo a ngakte pawlkhat bang kisih bawlte hi. Nong ngaih kei le si zong a cite bang maw, si thei lo hi bek in ah, a sih sawm kik hi ve maw. Sihna pen tua ci lawmlawm a kilawm khol ding hi lo maw, hong tuk lel ding hi. Tua ci lawmlawm a, a lep sawm ding zong hi khol lo hi. Ai thei tak a nang na khawl pawt lo lo, ci ding in sihna zong. Ei a pawlkhatte, kisih bawl den e, a nuntak lai na mawl ua, a sisi mi tampi om ahi ve ua. Tua ahih man i nuntakna, nupa nuntakna bangci ci leh zang nuam thei ding hiam cih, i gen laitak, gen sawm ni a ni na. Pasian in vantungmi tawh hong kitengsak lo a, mimawh Pasian sisan in hong sawpsa tawh kiteng maw. Sinners saved by grace. Mimawh Pasian hehpihna tawh Pasian in i nuntakna hong khel, tua tawh kiteng i hih man, i leitung i om sung vantung i tun ciangin ah sinless, mawh nei lo kihi ding a, thanekna nei lo kihi ding a, leitung i om sung bel i zi i pasal zong vantungmi banga i lamet loh ding maw. Amah zong thanekna nei dingin, en zong thanekna nei ding. Bangci ci lehang kihuh tuah ding hiam? Bangci ci lehang tha kipia ding hiam? Bangci ci leh pangkhawm thei ding hiam cih tua lungsim tawh nupa nuntakna i et ciangin i cidam a, a lehlamah i et ciangin kitawpna, i kibat lohna pen kisimmawhna, kitatna a zat thei a. Topa deihna ahih leh pangkhawm ding, nupa a tha kipia ding, i thaneknate kihuh tuah ding, tua Topa ngimna hi ci. Ina khatna, Nikang Kam tawh hong koih khawm ing a. Nikang Kam a bel, you speak but not communicate ci maw. Kiho kampau tawh kiho napi in a, a yang kitel taktak lo a kiho ci ni, kizom lo. Hih tawh hong gen leu, a kitel deuh ding in a. Nupa nuntakna pen, an thu ko cih bang kihona khat bel hi. A yang kihona taktak hi. An thu ka ding hiam, na gil a kial hiam, okay, ka gil kial mah, okay, a zong kial mah e, cih khawng ciang a kiho hi mah. An thu ko cih khawng a kihona hi lo. Lum ding cih khawng lo, kihona hi lo. Lum, i lum nuam ta hiam, nang na ihmut a suak hiam, kei ka ihmut suak ve, nang suak nai lo maw, ai ve maw, cih khawng a kiho hi den den. Lum ding cih pen kihona hi nai lo. A yang behlap ding kisam maw. Nupa nuntakna, i kihel lai a bel kiho ko in a. A khawng tua ka ai hang gen ding tam sa lo lai maw. Khawl lo, khawl het lo. A yang i kiten zawh ciang i kiho ding tawm tek, tawm tek, tawm tek, tawm tek in. Ta khawng nei le, i tate min tawh kiho thei maw. I nau in tua ci thei ta, ci khawng kihona khat hi ve. A yang i naute zong lian mang khin ta i tua ci thei ta ci ding teng. Ko bang kun amau hiah Nikang lam ah, master hong kah tua ke. Tua i man ko nupa bek, India om suak ka nu tawh. Tua bang a i om tak ciangin a bang piang hiam cih leh, ei a kiho siam i kei leh, lawm bang a i kikhawm thei kei leh, leitung nuntakna a bel thu le la kiza thei, a yang kikhawm lo. Tua kikal thu le la kizakna a kizang. TV khawng ah, guah zu ding hi cih tawh kibang ahi ve tua lum ding cih khawng. Maw, tua Tua bang ciang dek a kikhopna hong om ciangin ah, i nupa nuntakna pen a kip semsem, a nuam semsem sang a nuam lo zaw a pai pai mahmah hi ci. Kihona pen level thum a om. Dawl, a dawl dawl a om in ah. Tua siapa gen pen a dawl khatna hi. A dawl khatna, naute lumta maw, sangkah ding maw, zi na pai hiam, ahih kei leh lumta ni ei, cih pen mei light pen switch off in cih bang. Tua dan deuh pen a dawl khatna hi. A tamzawte a dawl khatna, level khatna kiho. Tua pen nupa nuntakna thuk lo e. A dawl nihna ahih leh, tena siapa gen bang, na gilkial hiam, bang an na duh a, bang neh na duh a, i taten a sangkahna haksatna a nei uh maw? Ahih kei leh i sang fee pia ta, sang fee om lo hi ven maw? Ahih kei leh lah naupangte zong i hopih ciang a, na lawm hoih kua hiam sang a, na siate bang nuam na sa a cih, tua a level nihna pen thuk zaw deuh i feeling khawng gen thei. Tua a level thumna pen ahih leh, tuni a haksa ka sak hi bang, ka lungkhamna hi bang hi, i lungkhamna, i lungdamna a thuk zaw a, sum le pai zong hi bangin zang khawm ni, zek khawm ni, ci-a i kiho pen level thumna hi. Tua bangtan nupa nuntakna, innkuan nuntakna zang kei lehang bel, a tua mahmah i lungsim kitel maw, i ngaihsut dan lau lo a kigen thei, tua pen nupa cidam, innkuan cidamte pen tua level thum tan a kiho thei. I kihel lai-in ah, tua a dawl thum in ah rangpang na kiho thei. Kei mah, mah ci niu ngau pa. Oi, ong sa mahmah. Na kampau pui khum sa ngau ngau ing ci khawng ah maw. Zang no sai khawng kici ciang ah. Tua i sung tawh pan a kiho hi. Ei a mi kiten zawh ciang a, dena i gen a u tham pai pen a kiho ni mong ta. Ina, tua den i kiho pen en a kiho taktak kisa. Ei a i sung tawng a, eima lungdamna, dahna, banga itna, ngaihna cih khawng, tua kammal zang nawn lo i photphot ciang a, ong pua tham lo tai. Nupa zong Topa'n hong kawm siam in ah, kibang hi lo, a kamtam mahmah le a kamtawm mahmah hong kawm khawm sese. Khat veve a kamtamte paupau in, a kamtam tawmte lungkim dih sak le kikhol lo ni. A pau lo man a lungkim hi tuan lo maw. Amah zong a lungsim a ngaihsutna gensak ding hi. Ko ka kiten tung pa kei a kamtam zong, lungkim kei le zong gen pahpah maw. Tua inn sungah khangkhia family background te lungdam kei le zong maisuah kithei pah, kigen khian kilungdam pah. Siapate pen lungkim le lungkim lo zong kithei nen lo maw, a maisuah pen kam khauh zong gen kha lo, kum 31 bang kiteng hi ta, khat vei zong hong tai kam khauh a, hong ai a hong tai kha lo. Tua hangah ka kiten tungah ken siapa kiang bang gen ka hiam cih leh, nang hong lungkimsak nuam ka hi, na maisuah a teitei lo ka hih man hong hilh in maw. Ka gamtat dan na lungkim lohna om leh hong hilh zel in. Bang cici leng, nang deihna bang hiam cih nong hilh kei leh ken na maisuah a tel lo ding ka hi ci e. Aman zong tua pan a damdam a hong hilh thei e maw. A lunggulh dan hi bang a na gamtat ding cih hong hilh thei e ciang a phatuam e. Tua hang a kamtam zawte zong a kamtawmte, a kamtawm in a lungkim lel in te cih lo ding maw. Tua pen dot zel ding e. Amau ngaihsut dan khawng, amau upna khawng le amau deih dan khawng i dot leh hong gen veve hi ci. Kamtawm i cihte zong a upna lam gensak leh kamtam veve maw. Puan hoih khawng gen ding hi leh kei bang ka gen ding thei lo ve maw. Ai ang laibu bang gensak leh cin tampi gen ding thei ding kei. Ei upna lam ciat in kikamtam e maw. Tua zong mawtaw thu pawlkhat a up papi te khat bang mawtaw upte bang ka lai sai. A nei nai lo bek hi na, na deih na mu a gen gen ding pawlkhat om ding nei ve maw. Tuate peuhmah ka neih ma dong ci bang. I lunglutna, i lunggulh i cih khawng gen ding kihau. Numeite bang nipi ni zingsang puan, hih lamah puan thak bang silh hamtang zaw deuh nei ciang. Pasalte bel, hih tawh ka kilawm hi a cih ciang bek kidong thei in a, kisilh thei zel lel lel maw. Ina, no bang tun puan thak bang mu, Na lawm puan kha kong silh ciangah, koi ah na lei hiam i pah hi a ni. Pasalte khawng puan, koi ah na lei hiam kici ngei vet lo kei ve ua. A ua koi, a hoi, a hoi lo, koi ci na hon, kei bang a tel lo hi lai. Ina, a iang koi ah lei, Aizawl pan maw, hi lai ah puan suak ci khawng hi pah lei maw. I lungdamna lam pen kikam hi. Tua ahih man nupa nuntakna ah zong, a damsak ding pen, kihona pen, mawtaw a ding a gas, zinang tawh kibang maw. Ahih manin ah, tua in ah tha pia hi. I kiho loh ciang a, mikhual i inn a om om tawh kibang maw. I gei a lum pen zong tel vet kei sing hi nu hi pa cih ding a maw. Bang zong ngaihsutna i mi maw, maw i tam cih maw, om thei ahi ve. Tua kikam maw. A nihna, ci nihna, na kiho peuhpeuh ciang a, a positive sang, a negative lam a pai zaw. Kihona peuhpeuh hoih lam sangin siatna lam a nawh zaw ahi leh maw. Nupa khenkhat pen kiho vet lo. A kitot ding ko ciang kiho zel. Tua te te. A lungkim lohna hong pat ciang a hong pai khawm in a, tuni a tua na gen hong sak in. Cih gen keu gam ding a, tua kiho hi maw. A tua cih lo na dang bang a gen tuan lo. Cih bang na hi leh, i kiho peuhpeuh pen, na an muan lim a kipan, na puan sawp siangtho. Maw, na kizep ciang hi bangin hong sa ci ahi zong na. I nuntakna ken hi nuamsa hi. Tua nuam i sak hong gen lo a, a sia lam bek i kiho ciang na. Nupa kal lo ai, buaina lam man. Ina, i kiho sunsun pen, a sia lam hi na. I totna ding lam lungkim lohna bek ahi. I nuntakna, a kisuk lam a man. I Zo ngeina a tangpi ah kipahtawi, kiphat cih sangah i tangah i thanemna khawng kigen zaw e. I thanemna om ciah kigen zaw ina. Khanglui lungsim in numeite pahtawi le hang hong kiliansak lua inteh, hong kiphasak lua inteh. I pasalte pahtawi le thupi hong kisak lua inteh cih negative a hoih lo a sia lam mite kingaihsun. Ahi zong nupa kal cidamna Lai Siangtho dan hi leh khat le khat kipahtawi ding maw. Khat le khat ka zi ve cin ka an na huan ding mah hi, ka puan hong sawpsak ding mah hi ci lo ding hi na. Aw, i meh lim si e, tuni na an huan lim na e. Ai te na puan silh tawh kilawmna ci ai cih bang vitamin bung ngai kipiaksakna ka zong hi maw. Nupa kal damsak hi. Tua mah bang i pasalte nasep kuan pen hong lungdam huai si e, Pasian cidamna pia, nang na nasep theih mana innkuan ah maw lungdam e cih bang. Ai kei leh hih bang nong vaihawm zat innsung na khual man ka lungdam cih bang. Tua lam deuh na neu cikcik ahih hang tuate ah i kipahtawi siam ah i kiphat siam leh tua in nupa kal lungdamsak hi maw. Mihing pen pahtawina kideih ciat hi maw. Tua pen hong it le hong ngai, i tate zong tua mah hi. En a thanemnate bek tai gawp lo in ah, na hoih a sep ciang zong lungdam huai, lungdam hang ei. Hih bang hong hih lungdam hang ei. Nang bang tapa tanu ka neih man hampha kisa ung ei. I cih pen in nakpi a positive self image amah le amah a kimuhna pen a bang a hong khangsak maw, a hoih lam a hong paisak thei ahih man. Ei, tuni in ah, i khat le khat i kihen lai pek a kipahtawi hi lo ding. Nupa nuntakna i sawt semsem le zong kipahtawi ding, khat le khat kiphat ding, khat le khat lungdam ei. Mikangte gam khangto ahih man a hamphatna uh le nupa hi in an ne khawm pen meh khat bang, bang a ci bang hiam hih lam ah pass dih aw a cih ciang a, tua bang pass le zong thank you very much mah kici tangtang hi. En a tangpi a lungdam cih khawng, a hong it ing cih khawng kicil zah mahmah in maw. Tua pen i lamzah le i nupa kal pen hong damsak. Tua in, hong lo suahsak ahih man tua pen limzah dingin hong hansuah nuam ing. Kihona peuhpeuh a sia lam bek gen ciang kiho i hih leh i nuntakna, i nupa nuntakna pen a niamna lamah a kiasuk, kiasuk lam a man hi cihna hi a nihna. A thumna, hun zong, zang khawm nawn lo deuhdeuh cih hi ei. Hun zat khop ding tawp deuhdeuh. Inn ah om in, i iPad mah, i smartphone mah, bek mah buaipih in ah, tua bang tawh i om tak ciangin ah, kiho vet nawn lo. Lupna tung nangawn ah, kiho nawn lo in khat in ah, TV en lai in, khat in ah, bang ah, ama phone mah vel in ci bang. Tua bang ah i hun kipia nawn lo. Eimah le eimah kikal ah i lumlut nading, i om khop, i tut khop ciang nuam hi cih nading tua lampi zong nawn lo mah in kigamla tektek suak hi. Hih iPhone i cih khawng, tua technology peuhpeuh bang ah i phone i cihte khawng a sia hi lo. Ahi hang tuate in ah hong uk ciang tawh, ei hong i nuntakna hong uk tak ciang ah a kibuai hi in ah, kum khat sung khawng ah ka haksut thu a kibuai pah lo. Ahi hang damdam a, a man tua in ah damdam a hong lalai i lumlutna ciat ah a ki-om hi mawk ahih manin ah, hih hun na zat tawm deuhdeuh leh, hih gam pen nasepna gam hi in ah, i sep hun tawh kituak lo thei in ah, a baih lo khat. Ahi zongin ah hanciam ding kisam. Bang hang a hanciam ding kisam hiam cih leh, ka nupa nuntakna uh sia zenzen leh nasepna tawh tek ding bang hiam? Hih lai-ah nasepna pen muh kik ding hi leh maw, a dang a muh kik ding hi leh. Ahi hangin nupa nuntakna khawng sia den lai hi leh, tua muh theih kik ding pen hak mahmah ding ahih tak ciangin ah, hun zat khop ding dan. A diakdiakin nupa pen en zan, a gentehna zan a lupna tung khat ah lup khawm lo cih thu gen hi lo. Lup khawm gige na i kikhum lo. A khat in a lamlam nga in, a khat in a lamlam nga in ah, bang a, eima utna lam ciang na ni in ah, kiho vet lo ding cih bang om thei. Tua bang a thu le la kikhum thei nawn lo. Ei lunglutna ciat a pai vet ta cih bang ding om ahi. Pawlkhat bangin ah, tun laisimte bang, pawlkhat bangin ah, hih ciang ci ei ve ua, ka PhD pen ka ngah hoih zaw maw, ka zi tawh ka om hoih zaw maw, ci a khensatna a la om ei ve ua. A PhD pen a zi in ah, bang le bang le, ken hong telkhial kei ning, hong ngah tentan phot mai in, ken zong hong telsiam ning, a cih man a, a simsuak dek cih bang hi om in. Pawlkhat in ah, ka nupa, kei PhD hi ve ua mawk leng zong, doctor hi mawk leng zong, ka zi tawh ka kikal a siat ding leh ci in ah, tua pen koih phot in ah, a zi tawh a vai kilemsak hi phot cih bang hi om ahi. Hih kikal ah, en, bangin hong khet hiam cih pen i tel ding kisam. Innkuan, a diakin ah tua siapa gen technology hi thei bang hi leh innkuan khang i tate tawh zong ni khat in minute 10-15 cih bang, sawt zong hi lo hi. Innkuan ah an nek hun maw, ahih kei leh thunget hun maw, ahih kei leh zingsang breakfast hun maw, ei innkuan khat pan khat kibang lo ahih ciang minute 10-15 zong i kiho pen, tua pen in hong damsak ding hi maw. Innkuan khat ah om khawm ahi zong kiho het lo pen om khawm lo kibang. Tua khit ciang, a family that prays together, stays together, eat together, stays together. Ni khat ah khat vei bek an kuang om khawm cih bang. A hanciam ding maw, a hi thei kik lo, nasep vai ah bek hi thei lo. Tua hangah innkuan a awlmawh ten, khenkhat in nupa zong kimu lo ka hih manun, nasep pen ken a dang khat sem zaw in innkuan hun ka zet thei na. Zan nitak, zan sun nitak, zan nitak. I ka an nekna uh thupi sa kei ve, Zomite lak a khat deih zakna hi. A nun, a tanu pen, summer holiday sung pen, a tanu tawh om khop, hun a zat khop theih nading a, a nasep tawp in a dang zong tek e. Tua bang tan a, i tate, i innkuan tawh hun zat khop theih. Tua i kikholh khop theih pen manpha lua maw, sum le pai a lei zawh lo. Tu a tangpi a lunghimawh huai bel, a tamzawte khang masa zo hi, gamdang tungte pen sum le pai haksat man sum mah kizong tangtang in. Ahi zong i tate hun i piak man kei leh, i tate hong let ciangah, en i pension ciangah, en hun tampi nei ding i tate, ei hong it nawn lo ding. Hun zong hong nei nawn lo ding maw. En hun ngah mahmah i tate ei a hun ngah lo ding. Tua ahih man tate khantoh lai-a i kizop, hun i zat khop, i kikholh khop pen manpha lua maw. Tua i kizopna khat a khop thei nading. Ei pen tua, Ahih kei leh nupa, ta le naute mah limtak a, a ngaihsunte bangin bel vacation khawng paipih, kum khat a khat vei bang paipih hamtangin, tua hangah tua summer sung, hih sangkhak sung, vanleng lian mah hong man tam sese, bang hang hiam cih leh innkuan a zin ding a tam man a maw. Vanlengte nangawn in a nek lawh ei ve. Tua tan a hotel khawng zong kingah lo sese, bang hang hiam cih leh a zin tam mai ciang. Ko Florida bangah ka pai ciang, i California pan a Florida nangawn innkuan a mawtaw hong khawl dingdeng Florida tate deppih ding a hong pai cih bang om ei ve ni ka. Ina tua pan a na na bang ding uh. En sum zong tangtang in khat vei nangawn ka sum zon pen no inn ding hi, na mailam ding uh hi i cih cih hang a taktak a i tate uh i piak kei leh kum 18 zawh ciang len a hong len sam leh ei pen tua zawh ciang i lungtang tua zo lo. Hih gamah i tun man om kei i cih uh om thei. Bang hangin hang bel i lungsim tawng taktak tun, i tate tawh i kihona, hih tawh ci khat gen lai leng cing ciang tate pattahna tawh kisai gen sawm nung ina. I tate pen i hopih cianga an ne ding, tu ding, lum ding cihte pawl tua ciang bek hi kei bel la. I tangthu khawng gen leng maw. I tangthu khawng i gen ciang kammal i zat nengeng lo, an ne ding cih khawng a i zat lote pawl om pan ei. Tua neino tangthu, vanleng tanu tangthu cih khawng, penglam tangthu ahi zong, dahpa tangthu ahi phial zong maw, tangthu khawng, tua ciang Pasian thu khawng, hih tangthu peuhpeuh khawng ah kammal tampi om ei. In tuni naute na ei pau siam lo i cih pen, en tua TV a thupulakna ciang tua bang dan a pau hi ciang, amah tua kiholim nading tan man lo ei. Kei ka pai ding hi ci dan a pau, tuate pawl siam ding uh hi. A yang a dang pen hong siam loh nading uh, pau tampi en nei. Ina tua i pau pen i kiholim tam ding kisam. Thu le la i tua hangah ei i ki-itsak mahmah ding i tate. Nu aw pa aw, nang kiangah nuam ka sa hi a cih tak. Tua mah bang lawm le gual, zi le pasal zong nang tawh ka kikholh mah nuamsa pen ing ci ding a i ki-it kei le maw. Ka ngai nang om lohna mah ken nuamsa veng e, suakta veng e, cih lam pian khawng ahi khak le bel. A nak lungsim a kigal nei cih nam suak maw. Kammal bel gen lo, a yang i lungsim a lah tua nei hi e, cih bang ahi ciang le bel. I nuntakna nuam a sa het lo hi ding hi a. Ina, hun tam i zat khop loh tak ciangin ah, tua ciangin ah, nupa nuntakna a thumna, na nupa kal uh a hoih nading bangmah sep nei lo. Cih ciang, i cin pian le, a nop nading, nang hong kap siam deuh le, nang hong lungnem deuh le, maw, nang hong heh khat deuh le, cih dan khawng ah kilamet ding hi lo. Tua i lamet le en hi pah ding hi. Maw, kei a lungduai ding pen hi. Kei a heh khat ding pen hi. Kei a kamsiam ding pen hi. Ei pen i kamsiamna khat, i itna zong a gen het lo. I kiten mah tan kong it hi ci ci na hi. I kiten mah ciang, i it in zong ci mah nawn lo. Tua bawlung suihna a phit mun pen in a phit a mu ciang a man lo khat ci na hi. Na nupa nuntakna kikal uh phit mun kua bang lo hi. Kong it cih pen si le si, man le man ci den tam leng zong bang siatna om ding hi a, kua man phit lo mu khen lo ding hi. A yang ei pen tua bang zang lo. Tua ciang i tate mai khawng a ki-it bawl cih zong zang lo. Ina, i khanglui vai a ki-it mahmah na hi, kam khawng, kam nem a kici lo ina, kam khauh pian khawng kici gamgam pian. Tua nuai a khang hi mawk hi ciang a, tuni a i pat thak ding tam mahmah. Maw, a nel teitei. A hoih lo. Tua lam, min ko ka lawmte uh, a khauh pai mahmah. nupa hi. Ko bel amau gentehna zang kei. A tua tektek pen, amau a bang lianlian in kinungta zo ding hi lo. Amah a zi tun kum 86 ei le tun. A pasal pen 84 ding hi na, a pasal naupang zaw hi kum 2 le a lamtang khawng a naupang zaw hi na. A kiten zo kum 41 hi. Ni nga ni Friday sim a a pasal in duty tan kum 41 pa khat ta pe den. Pa khat ta a zi i kiten tung a kong itna zak mah bangin a kong it hi a cihna pa khat ta pe den. India bang a hong zin, ko zong Kawlgam a zong zin pi kai deuh a, Rangoon a, khat vei, nih vei, aw nih vei, nih vei zin pi amau zong. Amau kum 86 khawng in Sengam khawng a zin lai uh e. A Sengam a zin bek hi lo in tua mual sang khat a tua skydiving kici a tuak suk a a lengte maw. Vasa len a lengte. Tua khawng tua zong hih lai ve. A lai ei pen kum 60 kheng leng hankuang bul a tu tawh kibang a ngei mite. Amau 80 le ci in a zin veu veu le. A lai lawmte na, teek khawng mangngilh bawl lo e. Ei pen teek khawng a lunglut pawl le leng kei lo mah, kiteeksak kileng kei lo. Ina, kong gen nop pen kum 41 nipi banga kal khat a khat vei ta kong it hi cihna hun zang khawng. A tua pen pak piak ding cih tektek lo i ve i gen. A pak sese i zite zong, kei, Hindu bang ken, ka tua amau hun zin ciang, pak ka lei khawng zel ka hih ciang a, Hindu a ding zong lei in ci. Tua ciang i piak ciang amah a lungdam lo hi. A hiang pak sese a deih masa hi. I deih, i deih i lungput a tuak zong ahi. Ina, a thupi pen ah kong it hi cih bek kal khat in khat vei bang ci leng, tua man la kong liausak lo ding a, tamzat lo ka ute bei te ci ding la hi lo a. Maw, tua khawng kikal ei ding hiam. A kipna ding a, bang hiam, nupa a kiho. Tuate nupa in pa a kipiak pen, a kici a lo suahna ding maw, a lo suahsakna ding. Tua ding a bang hiam cih ka kidot ciang a, U Paisa kum ding kum nga ni a. U Pau kia ka dot ciang, U Pau in i thawh ciangin a, zingsang i thawh ciang a, ko ka thawh ciang a, tui dawn pah ka hih ciang a, ko masa sa in tui kisuah in, room service kici ni, na tho thei ta diam ci leh. Tua pen tuni tan a ka hih lam ti nuam sa ei thawh zong maw. Kei ka thawh masak leh ken thai ti tawi in, U Pau, room service na tho thei ta diam, tui hong tawi in ci. Aman zong a thawh baih ciang a tui hong tawi in, room service na tho thei ta diam ci. Tua pen in cidamna la ding maw, tui dawn pen. I kiphot dan nuam pai maw. I kingekpawlna. Tua bangin no na nupa uh tawh kiho le uh cin, no lunggulh om ding e. Tua ko lunggulh tua hi, no a ding tua hi maw. Tua pen i ki-itna, i kilakna hi. Tua pen, amau a ding a pa kipiakna hi. Ko a ding a tui kipiakna ka hi. Tua lam deuh a, nupa nuntakna pen a nuam thei a, i zat thei a, a hoih nading sep ding. Sep nei vet nawn lo i hih leh, tua zong a tawpsuk lam. Bangmah a hoih nading hanciam nawn lo, puahsawm nawn lo, kammal tawh, sepkhia tawh, bangmah hih nawn lo i hih ding tua hong lau tua hi. A ban a pai ding hi leng, khat le khat kizahtakna hong tawm ciangin maw, a taktak a kizahtak pawl tuak leng Pasian dan. Amen. Lai Siangtho in ah, Efesa a lian 5 a neu 21-na in ah, Khrist na zahtak manun note khat le khat kizahtak pawl un ci in ah, a neu 22-na pen ah, tua kizahtak bawl ding a gen zawh ciang, zi in ah na pasal pen zahtak bawl in ci mah ci e. Tua mah bangin pasal in na zi it in ci e. Tua a om ma-in kizahtak bawl in. Bang hang a Khrist i zahtak manin, Pasian ta i manin ah, Tua ahih man ka zi pen zahtak bawl ka cih ciangin ah lau cihna hi, pasal lau cihna hi. Ei a, tha kipiakna, amah tawh i kiten man a, lungkim hihna i kilakna nam khat. Kizahtakna pen bang hang a ei thanemna, hatlohna om hang, Pasian tanu khat, Pasian tapa khat pen a ding hang. Zahtakna, itna pen tua pen kisam mahmah. I ki-it lai mah in, ka kiten kik uh, kum 2 kum 3 hiam paisa in, a pai kik ciang U Pau in ni khat hong gen hi. Kim Nu aw, kong it zawh semsem na, agape itna tawh kong it theih nading a Pasian kiangah thu ngen ka hi ci. Lamdang sa ka zak masa ka maw. Ken bel kingai a, kiteng i ciang kingai den, ki-it den, kisa. Mihing itna i ki-it pen hong bei thei maw. Ahi zong Pasian itna, agape itna pen Pasian kiangah ngen thei. Tuni zong na pasal it nawn lo, it zo nawn lo, na zi it zo nawn lo, na it Pasian itna, agape itna, na Lai Siangtho i sim pen tua mah Pasian kiang i nget kik kul maw. Topa i it, i ki-it lai a zong i nget semsem kul. Tua itna in hong luah ding a, ka pasal a ding nupa nuntakna a nop theih nading a, a nuam theithei a i zat nading, ka pasal in hih teng hong hih leh cih sang a, ken ka pasal a ding bang a ka hih thei, ka pasal in zong ka zi a ding bang a ka hih thei. Kei tawh ka pasal U Pau tawh ka kiten manin khalam ah hi leh lungsim ngaihsutna amah a khangto dia, a khangto dia Topa hong teh hi, kimu tuah hi. Dim Nu tawh a kiten man Dim Nu a khangto dia maw, U Pau tawh ka kiten man. Tua hang a khat le khat kizah tuak a, khat le khat thupha kipiak ding, tua Pasian deihna. Tua hi leh nupa kal ah cidamna piak ding hi. Amen. Kizahtak bawl le mihing khawng ka nuntakna in man nei hi cihna piang. Mi nong zahtak bawl ciang. Ahi hang nang leltak khawng hong kicih ciang, i nuntakna pen man nei lo tektek hi. Tua hang a i nupa nuntakna khawng ah, khat gen le i kitawp khak bang ciang zong a thu pen a kitawp dingin nang lenglang cih sese khawng, nang piaikuai cih sese khawng, nang niahnuah cih sese khawng. Maw, tua bangah ama kong, ama tungtawng khawng nang belbal ci sese. Tua bangah i kicih sese tak ciang a thu pen a i kitawp na hi. A gentehna ah, bawngnawi buasak kha in, a thu pen bawngnawi bua ahih leh bangzah in kitawng leh zong a bawngnawi bua teng pen a hai sung hong lut ding la hi lo. Ahi a, a bua khin pen deih khop a ei kitawng thei hi ciang, tua pen bang in, aw, hihkhial na hi maw? Tua bangin na kikem maw ci ahi zong, a kik ciang tua bangin hih nawn kei ni cihna in zo le a kizo thei. Nang mahmah i pak ding maw? A buaksak i muh tak ciang a nang mahmah cih khawng panpan se. Tua pen amah a mimal nawk hi. A bawngnawi bua pen a thu ahi ve, i deng hi. Tua bangin ah i nupa kal ah zong i kilem loh ciang a i kituak tak pen leng kizahtakna om lo a kitawng thei. Maw, mi khat hihna, nu khat hihna, pa khat hihna, mi piangthak khat hihna, tuate kizahtakna tawh bang a thu om ding. Ko ka nupa uh a, zong zakin nu cin ah mun khat ah khat vei phalbi, phalbi zong, phalbi lai, ei gam khawng ah tui nung tawh i kisil tawh cengkhe bang kuang phengphang thei e maw. Tua pen ka khe kuang phengphang ahih ciang a, Dim Nu in ah amah a olive tawh amah na khe na zut zut pen na zut khin ta olive thau tawh. Tua a zut khin pen kei a pen thei leh kei a zong kuang phengphang ahih ciang a amah, hong pai un, na khe hong zutsak ning ei ci. Ei zong lungdam lua kisa pai thei in ah, ka pai thei leh tua olive sathau bung om pen pal thei pah. In ah olive sathau bung zong leng in, inn bang kha, inn bang a khakna pan a kesuk in bok hi. Tun, a thu pen olive thau hi. Maw, a thu pen. Ahi hang kitawp thei hi nupa kal. Thunuam mahmah a zop thei. Thubuai mahmah a zop thei. Tua olive sathau bung pen 100 man ei ve, India sum 100 man. Ahi hang, amah a gentehna kim nu bangin, na mit koi a om a, bang cin, kong ci le le, ka tai sai. A kiheh mahmah ding hi. A heh ngei lo pa zong heh mahmah ding hi. Mit koi a om, a kicing dikdik lai na, i dek a om lai sam lo a. Maw, ka mit ka kimu kamsang nei a, maw, ka cih teh. Mi mahmah. Ina, tua pen teel ding hong mu nei. Teel ding hong. Ken bang ci teh hiam ci teh. Ei, Ken olive pen a koih loh nading mun a koih kha kei le maw, sorry peuhmah e ci. Tua ciang a upau in. Ken, bang a, kei mawhna hi zaw e, ken mu lo ka hih ciang a, sui kha ka hih man sorry ci. Kimawh cih om nawn lo maw. Ken zong a koih nading mun a koih, a koih loh nading mun a koih kha ka hih man ci. Tua hang a, na vai khat peuhpeuh pen kitotna zat thei, kilenna zong zat thei hi. Ken bel, a hoih, a hoih mahmah gen, a kinei na. Nang kong et man a, a sathau bung pen ken na et lo kha hi. Cih bang ciang a ka lai sai. Tua pen sathau bung nga sang a man tam zaw pah e maw. Kitotna hong hi thei. Ei ang tua mun a sa, deihtelna hong tawh tung lai maw. Deihtelna, tua hang a a hoih lam telna tak. I tel kei le bel, damdam a, a kiam sawt ding hi, kizahtak tuahna kisam. Tua ciangin a, a ban a pai ding hi leh, thutak tawh kizopna hi loin, zuau bek tawh i kizop ciang. Zuau bek tawh, kikhemna bek tawh nupa kal i kizop ciang, i nupa kal pen a buai mahmah hi ta. Thuman tu zong pasalte thusim khat gen leng. Pasalte pen gentehna zong gen thei zel ing a. Pasalte na tangpi a i kiho ciang kim ngei lo hi. A gentehna sia, siapa in a, Sia Thang in a, a gentehna, Siapa pu aw, Guwahati ah hong zin ding hi ngei, hong ci leh. Ken dawng pah, ei, nong zin leh, an hong ne uh. Aman zong, hong ne mah ding hi, pasal kik. Aw, tua hi leh, lungdam e, ci. Tua zawh ciang a, Dimnu kiang ah, siapa hong zin ding in a, an hong ne in ken ci kei ve. Numei pen in a, cik ni ciang hong zin ding a. A lai in tua lamlam gen lo, hong zin ding bek gen. Nitak an maw, sun an maw cih zong gen lo. A nihna. Bang ne thei, bang ne thei lo cih zong gen lo. Pasal kiho dan pen cing lo maw. I zite na, na nasepna nong ciah ciangin a, cikhum, bang a, cikhum tawi, cikhum hong nei lo ci. Pasal in a, aw, aw, ci pah le. I nei ding pen cikhum hi, ci kithei ei. Cikhum zuan nai ka tun tak ciang a, tawi khat maw, tawi nih maw, ci kithei lo e. Tua pen tawi khat lei maw ci ni. Inn tung, i lawmnu na tawi thum bang a deih na hi hi ve. A tawi thum hong nei lo maw, a cih ciang a, tawi khat ci lo, pasal ten gen thei maw. A taktak a maw, hong lei sawm hi ve. Amah, tawi khat na deih nei tu ni. Ci ci ciah sese. I zi heh ding lau ta i ciang a maw. Alu bang zong, alu hong nei lo ci. A neu maw, a lian maw, ci kidong lo. Tawi bang zah ci zong kidong lo pah lem lem. Tampi lei lem bal thei, tomcik lei lem cing lo thei. I lei pen, hih teng bek na nei hi na, hi leuleu le maw. Tua lak khawng nei hi. Tua hang a, a hi pen, a hi pen mah gen leng a ci thei ve maw. A hi pen mah gen leng nupa kal ah maw. Tun zong, heh, zuau, zuau cih ding la lai hi lo. Hi lo cih ding la hi ve ve. A kizopzop thei thei ve. Na na mat kha kul e maw. A diak a hi America hi nupa kal ah. I pasalte, i zite theih lo a, a sin tham a, i lamte sum kha cih maw. Numeite zong i pasalte tawh kiho lo a, a sin tham a sum kha cih maw. Tua khong i kitel kik ciang, i kitheih kik ciang a, nupa kal kimuan lohna, kimuan lohna piang thei maw. I kitawng phial zongin ah, inn sungah kiho zongin a lo thei lo hi, tutung i khak kul hi, sum i khak kul hi cih bang kingen zaw ding in ah, i kitawng phial hang a, i kikal ah ki-it om kei leh, tua pen i nupa kal cidam ding in. Tua bek hi lo, numeite zong iPhone tawh, phone tawh bang ah, i Facebook khawng ah, i zawn luite khawng tawh va ki-connect kik lo ding. Kizong kik lo ding, pasalte in zong i zawn luite lo ding. Tua bang a a kizong kik, a kizong masak ciang bangmah buaina om lo tawh kibang. Ahi zong ki-it kingai, nidang na kingaisa i ciang a, tua bang a kizong kik in, a zi le tate nusia, kiteng kik a kitai kik om hi, ei sung a zong maw. Tua hang a kikep mahmah ding, siatna ding ahih leh pasal nupa kal a hong buaisak thei, cidam lohna ding ahih leh hih lo leh koi zaw. Tua a sim tham a na hi, i pasalte theih loh kha, i zite theih loh kha, i pen nupa kal i kizopna pen khauhsak lo ding hi, buaisak ding hi. A banah itna tawh kinaih nopna ci ni na. Intimate cih pen kinaih mahmah, kinel pawl, kitelsiam a, tutkhawh, kikhawhkhawh cih khawng, i lunggulh mahmah cih. Tua mun hong tun tak ciang, ama nuntakna, i nuntakna ciang a en, i lungsim ah, bangci ding e, i kam a i gen loh hang, i ning pian pah cihna hong suak e. A kiho zong, a men nading om kei, kilingbawlna hi leh, cihtak hong tung baih mahmah. Tua hang a tua, i nupa nuntakna, kinaih nuam, kiho nuam, kikhawi nuam, tua pen i zat ding hong kisam mah. I nupa nuntakna a diakin ah, i nu le pa kikal kilunggulhna ci ni, nu le pa kikal ah kilungkimsakna pen. Sex within the context of marriage. Sex i cih ciang nu le pa lungkimna hi a, kilungkimsakna pen. En a sia bek a kingaihsun hi. A pualam thu kizak ciangin ah, leitung dawi bangmah a sia lam a zang hi ciang, we feel uncomfortable. Ahi zong Lai Siangtho i et ciang, nu le pa kilungkimsakna pen Pasian in letsong hong piak in nupa nuntakna. It's a gift from God, no? Within the context of marriage, nupa nuntakna. Outside of marriage, it is sin. Mawhna hi maw, nupa kiteng lopi a ut banga gamta, ut banga sex nei cih pen mawhna hi, outside of marriage. But within the context of marriage, khangnote zong na tel ding pen Pasian in letsong, gift, nupa nuntakna kilungkimsak ding, tua pen Topa deihna hi maw. Paul bangin thungetna antanna hi kei leh khat le khat, tua a lungkhawm lo, kilungkimsak lo na hi kei leh khat le khat kilungkimsak ding ci, nupa nuntakna. Tua hanga nupa nuntakna, tua nu le pa kikal kilungkimsak loh mana pasal khenkhat bang a punpun a nuamnuam i cih pen maw. Tua lamah banga lungkim taka nupa a kizang khawm lote pen tuate ah kithei. Dam lohna hanga tua banga kilungkimsak lo hi leh zong siavuante kiang kicheck up sak. Vitamin kisap mana zong i tha, i lunggulhna hong pia lo cih zong om thei. Tua banga a ki-ensak, a cidam, a cidam kik ci ni, tua bang om thei. I kikal ah i nu le pa i cih ciangin ah tua pen a sia hi masa lo, a sia hi maw, within the context of marriage. Tua pen i thei. Ahi zong outside of marriage pen Pasian in deih lo maw, mawhna hi cih pen, khangnote a dingin zong, tua i tel ding pen tua sai. Buaina, buaitheihna, a tawpna ci ni na, a dam nading tawh gen lai ding hi. Na kinialna pen uh, na kinialna sa thu pen maw, tua kinial kik kik zel cih pen. Nupa tampi pen tua i kitotna sa a thu pen mah damsak nawn lo in a, tua pen mah pai kik kik, tua pen Bom bangin a puak nading a, a mai-ah a hal ziauziau a dang khat kisam le. A yang a puak taktak pen, tua thunung thu vai pen mah hi kik pen maw. Tua bek panin ka lungkim kei cih om den. Tua pen siansak ding kisam. Tua hangah i kitotna tampite, tuni a tuni buaina hi leh dam pahpah hi. Tuni a sathau bawkha pen tuni mah in siang leh a dam hi. Ei a, ei a pen tuni vai pen nei khol lo in, thunung thuma tam luai, tuate hong kigawm tak ciangah i kitot khak ciang saupi tung thei. Tua ahih manin ah, hih lai-ah na kinial na sa pen maw, kinial kik na hih uh leh, ci, tua in ah niamna lam manawh hi teh, ci na hi. In ah a dam nading tawh zong suak ni in ah, a dam kik nading lampite cih pen ah, khatna ah, Khrist bulphuh innkuan, Christ Center Family. Bang le bang le i nupa kal a a kizep thei khat om in, tua pen Pasian bek hi. Tua hangah i kiten in zong, Pasian in a gawmsa ci, mihing in khen kei hen. Tua hangah Pasian gawm i hih man hong kizep thei pen Pasian hi. A dam nading zong Pasian mah. In tua Topa tung mah, i nupa mah ah thu i nget khop thei ciang, Lai Siangtho khawng i sim khop thei ciang, Sia Do Khup la pen ah, aman, ama ngaihsutna bangzah a thu kin pai hiam cih tel keng in ah, a hiam a thupi mahmah khat om ahi ve tua la phuah. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo a cih velval pen, na buai ni un la sak sawm le uh cin sa het lo ding na hi ve. Nang sa uh, nau le nang sa uh, cihte pawl pai lianlian hi maw. A hiam innkuan a la sa khawm thei i cihte khawng maw, a thu a nuam na hi ei ve. Tua hangah innkuan a i cih ciang i ta i nau mah tawh nupa a la i sak khop thei, i din khop thei cih khawng, amau a thu nuam ahih ciang a sa khawm thei na hi kik e. Thu nuam kei le kisa khawm thei baih lo. I kilak dan tuak kituak lo. I zi a sang lua, ei a niam lua cih maw. Tua dan a pai ahih manin ah, hih lai-ah Jesu mah in ah tua i hehna, i sinsona teng hong damsak ding kisam. Topa, hih nu, hih pa, ka zi, ka pasal it zo dingin na agape mah, maisak zo dingin na agape mah kisam ing ei. Cih mah kisam maw. Pasian kiang mah pai kik leng tua, tun zong na mawtaw tua nong zat pen uh, a tui a bei ding kuan ciang hong hilh khat om ding hi maw. Reserve ah kiat ciang bangah a san khat hiam hong tang leklek den ding e. Na meitui pen bei dek mahmah ta hi. Hih na zatzat le hong bei ding hi, hong ci ding hi ve. Nupa tampi maw, a nupa kal uh en leng a san tam mahmah e. Tua bangah itna tam nawn lo in ah, amau zong reserve ah taitai lai maw. Nupa bel hi sam, inn khatah zong kikhenkhen teh a tamzaw. A hiang a ki-it hi tuan lo hi. Inn khat sungah i om khop mana nupa nuam hi tuan lo. Tua hanga hih lai-ah Pasian mah in hong dip kik ding. I gas pen hong bei ding, e kha lai. Tawm e i cih tak ciangah gas station a va pai in ah thun kihkeihsak e maw. Pasian kiang mah pai kik leng hong thun kihkeihsak e. I maisak zawh loh i cih khawng zong a taktak a maw. Ngaihsun kik leng a thupi lua hi lo, ei zong kiphasak lua in maisak zo lo na kihi ei. Hong tua ci deuh leh cih khawng hi ei ve, kimaisak lo lo na. Hong tua ci deuh leh, hong kamsiam deuh leh, hong maitai deuh leh, a kisik dan zong. Mi pawlkhat bang a zi in ah, a pasal in ah, hong maisak o, a cih ciangah, hong maisak ing cih suk ziau ding pen en phat leng maw, khawng ci sese. Ka laih sai, Pasian in tua ci hong ci mawk le bel maw, Pasian in Topa maisak in a cih ciang, aw, kum 10 sung khawng hong en cih phot ning hong ci leh ka laih cihna om lo ding e. Ei pen a bangmah lo mi khat en phot leng maw. Zong nong cici ve. Nang maisak in cih pen nong cici ta ve. Hih cih kik lel ding. A taktak a mikhial i ciang cihcih ding mah hi ei ve. Hong maisak in a cih lo ding lah buai vekin maw. Hong cihcih lai teng a hoih hi lai ei ve. Tua ahih man nupa nuntakna khawngah tua a tui kithunsak ding kisam hi maw. In Topa mah in hong thunsak hi. Khrist bulphuh innkuan ahi ding a kisam mahmahna, ei nupa nuntakna bek hi lo, i taten Khristian innkuan cih a limpiah gige i tate kiang hi gige. Tua hanga tanote nupa kitawngtawng innkuan nuam lo a khangkhiaten pasal nei nuam keng, zi nei nuam keng ci a maw, tua bang lungsim a muh pen a et ciah a nu le pa pen etteh huai lo ahih man, innkuan hih bang, Khristian innkuan hih bang ahih leh hih bang innkuan deih keng, hih bang innkuan hi nuam keng cih lungsim a pai thei. A khenkhat a dinga hih bang ka nu le ka pa a kituah loh hang, ni khat ni ciah ken Pasian a thei khat tawh Khristian innkuan taktak bulphuh ning a ci zong om. Tua hanga i limpiah, i tate mai limpiah hi gige hi. Tua hanga ei nopsak nadi bek hi lo, Pasian deih nadi bek hi lo, i tate a dinga ettehtak nu le pa Khristian innkuan i hih ding pen Pasian in ei pana hong lunggulh hi maw, hong deih hi cih tua i mangngilh lo ding. Lai Siangtho khawng mah i simkhop ciang, la khawng mah i sakkhop theih hun. Tua pen ko bang ka tate uh a neu a kipat a, Lai Siangtho nitak a zang zawh, nitak an nek zawh ciang ina Lai Siangtho bu sakpi khat a lim tawh om, Piancil pana Mangmuhna tan a lim tawh et theih ding. Tua pen tate na a milim tawh en ding nuamsa lua i cianga, tua pen ka gen, tuni tak kikhawm lo ding. Kei khual zinzin ka hih cianga tua lai bang gim mahmah thei. Tuni kikhawm ta ning, thu ngen suk mai ni i cih bang cianga, tua a neu zaw pa bang a Lai Siangtho bu va la in a kap kawma sim teitei ding hong tawi e. I tate bang kap liang a Lai Siangtho bu hong tawi ciang bel na gim, ka gim cih khawng bangmah hong hi nawn lo ve maw. Ina tua pen ina, Pasian thu mah zungkhakna hi maw. Ua pek pan la khawng, tun zong la hong sa uh na cih uh a la hong sak theih lai thu tampi hilh ding a kisam hi. Tawlkhat zawh ciang kum 14 khawng ciang la hong sa uh a ci leu cin hong sa het lo ding hi. Nang na ut le sa uh. Hong hi, hong ci hiat ding uh maw. Lawtna hong gen uh cih bang pen a neu lai kum 8 kum 9 khawng a ding to pah gen pah maw. A hiang 14, 15 te lawtna gen uh ci leng lawtna gen dingte hi nawn lo e. Tua hanga i innsung nuntakna Pasian mah tawh bul kiphut khawm i hih ding kisam mahmah. Zing ciah tua lam pen zing ciah tamzaw gen ding hi hang maw. A nihna ah, kiholimna le limtaka i thugen kingaihna, kizaksakna. Tun zong, hih pen tawmcik khat numeite in na za leu cin ka deihna mun tak hi. Pasalte zong ven. Khat veivei a pasal in thu genin a zi in na sem kawmkawm a ngai. Inn phiat kawmkawm a ngai cih mah. Na za hia ci leh lah za. A hiang en vet lo. A genpa en vet lo. Tua pen i lungkim vet lo ei ve. Na kihel lai uh en leu cin maw, i mittang le mittang ki-en tuah lian a kiho hi. Na khawng kisepsan kawma a langlam khawng ngai hong it mah hi veng khawng kici lo ei. Hoih tak mah a pawlkhat bang a khut uh kilen e, sabuai tungah an sai bang a pai uh ciang a khut uh kilen in a ki-en gega e. A tua pen ahi ve tua i gen, i thugen banga limtaka kizaksak, kingaihsak. Tua mahmah manpha. Tua banga i thupi bawl ciang a gen pen in zong tha ngai. Pawlkhat a kamtawm i cihte zong maw, A gentehna, a pianpih peuhpeuh ah kamtawm ahi kha zong om thei. Pawlkhat pen a zi maw, a pasal maw in ah, tawm khat hong gen diakdiak pan, Calvary Zomi Baptist Church te vai maw a cih bang ciangah, a zi maw, a pasal in, "Ei, ken thei zaw ing, ken hong gen ning peuh," ci maw. A gen ding a khat kithawi panpan a, ken hong gen zaw ning, a kam tam pen in ah ci suk zuau in ah, a gen ding teng aman gen gawp cih bang ahih ciang kipan kik nawn lo ei ve. Tua khawngah kibawhtansak het loh ding. Zak nop kei le zong, na pasal gen khat maw, na zi gen khat maw, zak nop kei le zong ngai phot leng hoih e maw. Tua khawng i kithupi simna hi in ah, kihotan in ah damna pia. Tua pen hih lai-ah tun zong inn kim inn kiangah a ging om le zong a gentehna, ko kong gen uh pen, no na bil un ah ko lam hong ngat ahi ve. Naupang kap bang om phial le zong ko lam hong ngat na hih ciang uh tua tak ahi ve i gen. I zakna tam hi. Ahi hang i zak nop pen teel thei hi hang maw. I zak nop ding pen, tua i zak nop pen kipia leng a ci kei ve uh. Tua hi leh Mikangte in ah active listening ci, hearing bek hi lo, zak cih bek hi lo. Active listening, nang gen pen, a kigen pen limtaka thupi sima ngaihsakna, thudonna, tua tak pen in ah nupa nuntakna hong damsak kik hi. Innsung nuntakna zong i tate sangkah bang hong pai nitak khawng kiholimna, amau a gennop, a lungkhamna hiam, a lungdamna khat a gen cianga hoihtaka lim ngaihsak ding maw. Tua hileh pa ta a, nu ta a kiholimna pen hong khauh ding. Tua hi kei a en na sepsan a, a gen khawng i ngaihsak kei leh i taten zong hong gen nawn lo ding e maw, a lungkhamna hi a lungdamna hong maingal nawn lo ding cih bang om thei ei man. Khatvei ken zong ka tuah khak hong gen leng, ka tapa upa pen, amah pen MA a man khit cianga nasep zong e. Nasep zong pen kei ngaihsut dana pen nasep zong ahih leh zum khat pan zum khat pen pai dingin India maw, pai kawngkawng dingin va zong di sa e. Tua hangah nang bangci inn ah om om nasep zong lo maw ka cih leh, nu ken online ah zong ka hi ci. Aw, lungdam e tua nong gen. Mun nga khawngah siau khin ka hi. Siau khin ka hi in. Lungdam e tua bangah nong gen kei leh ken thei lo ka hi. Kei ngaihsut dana zum khat pan zat zum khat pai ding ci. Tua khit sawt lo a ko ka thum ua zin khawm Shillong ah hotel a giak in. Ken ka laptop ah i zum vai nasep khat bawl in gelh in ah, ka tapa in zong a laptop mah a tua nasep a siau pen khat in banga sapna ngah ei ve. Nu aw, hiah sapna khat hong en dih, hih bang ngah ka hi ci. Ken na khawl aw bawi, kei ka nasepna buai ka hi ci. Den deuh ciah ka cih leh a aw suah pen hong dik nawn lo e. Aw, phamawh kei e, ci ta e. Tua pan kei hong khang lo e maw. I taten hong gen loh ciangah hong gen in kici a, bang hang hong hilh lo kici a, hong hilh sunsun ciah en hun pe nawn lo ahih ciah amau hong hilh nawn lo. Ken zong thei vat a, a aw suah pen hong man nawn lo ahih ciah ka nasep pen dama zong sem kik thei maw. Ka nasepsa ka tapa pen poi, manpha zaw ahih ciangah nusia in ah, sorry peuhmah bawi, bangah nong etsak nop pen hong gen kik ve, hong ensak ve ka cih leh, phamawh nawn kei nu hong ci. Phamawh mah kei hih khial hi maw. I'm so sorry. Sorry, hong maisak in. Ka nasep sangah no, you are more important than my work maw. Tua ahih ciang hong ensak kik in ci e. Tua khit ciah hong ensak e. Tua pen khat veivei i tate zong hun i piak ding kisam maw. Bang hiam a haksatna, a lungdamna khat hong gen pen i nasep kawmkawm a ngaih loh ding. Nusia, minute 5 khawng bek hi ding ei ve. Tua pen i ngaihsak leh tua pen manpha maw, khat le khat vang i kipiakna hi. A banah kipumpiakna cihna let hang in ah, ahih kei leh ki-apzawhna, commitment. Nang tungah ka nuntakna, ka mailam khempeuh kong ap hi. I kiten ni-ah i kician ciang kici. Tua pen a dang kisit het lo a kipia tuah hi. 50, 50 kipia a 100 a bawl ding hi lo in ah, 100, 100 mah kipia hi. Cihnopna ah sit nei loin kipia tuah kici. Hih lai munah i nuntakna i kipiak tuah kei leh i lungkim taktak lo thei. Nutsiat khawng i neih kei leh kilungkim taktak lo thei. Nutsiat i cih ciang i nunglam tuaktuak i nutsiat kul hi. A hang bel i nunglam tuaktuak i nutsiat kei leh pasal in a nu a pa a nusia ding a ci pah e Lai Siangtho in. Tua mah bangin zi in zong a nutsiat ding nei a, a nu a pa mah nusia in, tuate nih in nutsiat tuaktuak a neih manin kigawm thei suak ahih manin ah, hih lai-ah tua i kipumpiak tuahna, bang le bang le kei hiah US ah laisim a kong pai lai, Dimnute Shillong ah om in ah, kei kum nih le langtang khawng laisim a hong om khia in ah, ka lawmte in ah, Mikang lawmte in ciamnuihna kawm ah hong ci thei zel e. Nang guak a hiah kum nih val om ci-in ah, na zi zong muah lai-ah kum nih val om ahih ciang na muang hiam hong ci hi. Ken za a za muang ing ci hi. Bang dingin muang na hiam? Kei lam pan zong za a za muanhuai dingah om sawm khin ka hih man maw. Ei kizo leng kisam mahmah. Ei kizo loin a kilen le zong, midang khawng na en leng cih tawh hi pian le i lungsim ah zong ka zi in zong tua a ci tam cih lungsim nei mai thei. Ahi hang ei mahmah kipiak zawhna kisam. Tua mah banga na muanhuai nengin nang zong na muanhuai in i kicih tuahna kana khauh om lo hi maw. Tua in ah nupa kal pen damsak. A kum a kikhen hi leng zong, Mikangte pen amau khauh pai mahmah in, tua den a kong gen kum 41 kiteng ka cihte uh, amau a kiten ding uh a kiciamna khat a nei uh bel, zan khat zong kinusia lo ding. Kum 41 kiteng ta in ah, zan nih a lawmnu nu zato ah si ding a a kipuak manin a lawmnu in delh in, tua zan khat giak khawm lo. Tua ciang a khat zaw ki-at in zan khat giak khawm lo, a lawmnu mah hi, ki-at in zan khat giak khawm lo. Tua ci lo, kum 41 in amau kiciamna pen thugen ding a min a lawmpa bang a sap ciang a, ka lawmnu pai man lo na piak ding uh, na piak zo le hong pai bek ning ci. Ko ka kiciamna uh hi ci. A lawmnu pen a sap ciang a, ka lawmpa pai man ding zong na piak zawh kei uh le hong pai kei nu ci-in amau tua dan a vai nei. Tua pen a khauh paina khat uh hi cih kong lah nopna hi maw. Amau nau zong nei lo maw. Nau zong nei lo. Ahi cia. Tua bel ei tawh, ei khawng tawh a hi thei cihna hi lo. Ahi hang a khauh paina uh lim khat etna hi. Nupa kum 41, nih vei bek zan kikhen kha cih pen a khauh pai mahmah uh. Hihte khawng pan i et nop, challenging mahmah khat pen, kipumpiak zawhna, muanhuaina, cihtakna, tua pen kisam. Dena siapa na gen Piancil pana, pasal in a nu le a pa a nusia ding a, a zi a bel ding. Tua ciah, Sam laibu, Late ah zong, numei in amah innkuanpihte le a nungsang lamte a mangngilh le a pasal a bel ding ci ve. Tua bang gen nuam hiam cih leh, pasal in zi a neih cianga, a nu le pa kiangah mangpha aw, tun bel ka zi bel ta ning a cihna hi lo maw. Pumpi a nusiatna hi lo, lungsim ngaihsutna, zi pen it pen a nei ding, pasal pen it pen a. I kiciam ni-a, Pasian mai-ah i kiciam ni-a, mihing in, Pasian a gawmsa kuamah in khen kei hen ci-a, siaten Lai Siangtho pana hong genkhiat pen, tua pen nupa nuntakna, ka zi ka pasal pen number khat Pasian tungah maw, Pasian khatna hi dingin, tua ciah i kizopna pen, ka zi pen it pen a ka neih ding, ka pasal pen it pen a ka neih ding. Tua i cih ciah i nu i pa it nawn lo ding cihna hi lo. It veve ding. I nu le i pa pen ei it ngei banga sanggam it a, nu le pa it a it veve ding. Ahi zong nupa nuntakna pen ei kikalah kua bangmah thawlsak lo ding. Tua in nupa kal damsak e. Ko nupa a hong gen leng, YouTube ah zong za kha kha ni cin. U Pau pen amau unau ah u pen ei ve. A pa nei, a nun a neu lai uh a sihsan in unau nga hiam pha un ah. Ahi zong amah a sanggamte nu le pa bang a et. A pa zong ka kiten man lian a hong sihsan in. Ka nu thak uh tawh tutan kum 30 val om khawm lai kei ve, teng khawm e. Kong gen nop pen, U Pau in a sanggamte sam in bang gen hiam cih leh, sanggamte aw, na u in kong it cih tel, bang a hong it ka hi cih pen na tel ding uh lamen ing in. Tua Dimnu tawh kong kiten ciangin ah, Dimnu pen it pen a hong nei ding ka hi, Lai Siangtho dan ahi maw, ka zi pen it pen a kong neih ciangin na haza kei un. No hong it nawn lo hi lo ding. No kong it zah a, sanggam it a hong it veve ding ka hi ci. Tua pen hong damsak mahmah hi. Ka nupa uh a tun ka sanggamte, ka tute huh cih taka huh maw. Ka nih uh a huh khawm ci ni. Ka tengnu zong ko kianga teng in kum 30 val kikem ta. Ka cihnopna, Lai Siangtho in ko pum khat ka suah man na pen en khawm zaw maw. Nang ate kei ate cih lamah pai lo in ah en khawm in i huh thei diam? Sanggamte in U Pau phone in ah sum nong khak thei diam ci e. Tua khawngah a hopih cianga Dimnu tawh hong kiho phot ning un hong theisak ning ci. Amah thu ah zong khak thei ziau ding. Tua ciah, banga bank teng amah sai ve, ken a sum a cashback a sum zang e maw. A sum tanga zangin aman a sim thamin bank panin na transfer le zong kei mobile ah hong lut lo ei ve maw, joint account ahih hang. Aman hih le zong ken thei lo ding. Ahi zong Dimnu tawh hong kiho phot ning in tua khit ciah hong ngaihsun ni ung a cih pen in vang hong pia hi ve. Khat le khat vang kipia tua maw. Tua ka pasal in tua zah a i banga bangmah im nei lo ahih le ken zong amah adin, amah lungkim theih nadin banga ka sep theih nading cih tua in hong muanhuaisak, hong citak, hong citaksak in ki-itna zong kip semsem maw. Tua pen nupa kalah ka dampih uh khat hi cih. Ok. A banah kikem siam, tua ciangin ah kipahtak siam maw. Dena lungdam i cih khawng, nuamsa ing cih khawng, hoihsa ing cih khawng, tuate mah zang siam, zang siam bek hi loin tampi zang leh mek mahmah. Ina, i zat tawm leh amah a dat tui zong bei pahpah ina. A yang zang tam leng amah hong khangkhang lel e. In, i nupa nuntakna pen tua banga a kihuk siam ding, a kikem siam dinga, a kipakta siam dinga, pil hong sa ing, cim hong sa ing, hoih hong sa ing, ci a kipan, numei pen ko nupa mah a gentehna hong kizang leu. Dimnu pen a puansilh zawh ciang, hoih hih tawh ka kilawm hiam ci thei e. A lai hoih mahmah teh cih ding a ut hi gige hi teh. Kilawm mah teh, hih tawh kituak mahmah cih ding a na ut. Pasal pen hih tawh ka kilawm hi a, i neu lai khawng kici thei mah e, a yang kici nawn lo ve. Tua pen hoih hong sa ing, kilawm hong sa ing, kituak hong sa ing cih khawng, i nupa nuntakna a zat ding na hi gige. Tua in ah na damsak, nopsakna hong piangsak. I innsung khawng i kilet loh nading zong thuneu cik mah hi. I dam nading zong thuneu vive mah hi in ah. Tun zong a gentehna no nupa na kitawng khin in. Kitawng zo lian na innsung uh hong lut le ung. A huih nun pen na gih deuh hi ve a lamdang dan. A tua kitotna uh kammal pen lengleng lai maw cih kithei lo hi. A yang a huih nun pen gih deuh hamtang. Tua pana i mat ding khat pen tua lak a naupang khangtote khawngin a huih nun pua zo lo hi ve. Maw, i tate khawng mah in. Tua mah bangah ei mahmah in zong kilel ahih manin ah thu hoih bang na gen leh, hoih hong sa ing, hong it ing, siam hong sa ing, pil hong sa ing, thugen siam hong sa ing, ahih kei leh kam siam hong sa ing, an huan siam hong sa ing, inn puah siam hong sa ing, nong khualsiam kong sa hi cih khawng, i ihmut ding bang ciang zong denin zing thawh thu gen uh kigen in ah, na lup ding uh bang ciang zong maw, na ihmut ding uh ciang, ihmu ta maw, kong it hi, ihmut nuam in, cih bangin kivaikhak leng khum ngiungau tawh ihmu leng nuam tawldam mahmah hi. Bang dingah tu tantan ihmu lo cih sang nuam zaw. Hak gega lai-in, bang dingah a bang lamen ah tu tan ihmu lo bang kici kha leng bel ihmu suak lo pah viuveu le leng aw. Tua ahih manin ah, ihmut ding khawng ciang zong, tua tawh kamsiamna, kamnemna tawh i zawhna ah maw, hita zo ni in ah, kihel hun, kikholh hun bawl un ci. A hang bel Sia Pau Pute kihel hun hi ta cih koimah lai ah zong sim lo ding nei ve ua. Pasian in zong tunglam pan hong khiatsuk lo. Ka bawl tawm uh kul gige. I kikholh hun. Ko a dingah khat uh pen zing lam siau a ka pai khawm uh. Tu zing zong lam ka siau e. Ina, kote nih kibang het lo. Kei pen inn sungah sunkhua kikhum thei. Nuamsa mahmah inn sung a kikhum. Inn sungah khatvei zong pusuak lo a om thei. Dimnu pen tua bang ciang amah bingsa. Tua hangah hih, inn pualam khawngah vakpih leng amah pen a huih, a huih bek zong a dikkhak ciangah nungta kisa. In, tua kei pen laibu sal bangah, hong koih le uh cin sunkhua na tu thei ding kei ve. Tua bang nupa i hih ciang a kisapna, kei kisapna kitelsiam a i kihuh tua kisam maw. Ka zi a dingin, ka vakkhiat uh kisam. Kei a dingah zong lai ka sim hun kisam. Tua pen, nupa a kikholh hun, zingsang lam siau. Mawtaw a tuan khop ciang zong kihona a kizang ei ve tu. Ken a mawtaw hawl zaw ka hih ciang, amah pen a gei a tu in ah, tua ciang kiho, inn sung vai, nupa kal thu, thugen ding thu, kiho tam thei leng, tuate in ah, nuntakna nuamsa hi. A zawhna ci ni hi, hi a man zong ka deih man hi. Hihte nupa pen thupi lingleng mahmah hi. Teek mahmah a hiang kikawi lingleng a pai khawm ton khawm lai maw. Bang deih hiam cih leh cin lohna nei ciat hi a. I cin lohna, i thanemnate kitelsiam a, i hihna bangbang a i kisan tak ciang, hong san, hong san, hong san manin, ka zi in hong san manin, ka pasal in hong san manin lawpna hong piang hi. A hang bel nong sian deuh kei leh cihte pawl dan a pai lo in ah, i hihna bangbang a hong kisan tak ciang sian nopna, hoih nopna, nuntakna a manpha zaw teel nopna. Pasian in zong i hihna bangbang a hong san tak ciang, Topa, nong san ka lungdam in ah, a nin vive mah in hong om ning kici het lo. Sian nopna hong piang pah. Ama tungah hoih nopna hong piang pah. Tua tak pen ahi ve tua hih lai-ah, nupa nuntakna ah, damkik nadingin zong hun bawl kisam a, hun bawl, hun zat khop ding kisam a. Tua ciangin ah i hihna bangbang ah i kisan ciangin Topa mai-ah, Topa in ah tua nupa nuntakna hong damsak ding a, a nuamzaw, a nuamzaw sem a om ding hi hang. Zing ciangin tate kepna tawh kisai gen ni in ah, a kem bek hi lo in ah, tate bangci thupha pia ding hiam cih lam gen sawm hi hang in ah, a hi thei zahzah mah in ah, zing ciang zong hong pai un la. Bang hang hiam cih leh, tate kepna tawh kisai pen ko a siam pen cihna hi zenzen lo. In ah ko zong